Masajik ko ndak ka sampik gitu. Itu naskah. Tapi kalau Aminah, nan dikanduangnyo cahaya, tapi kalau urang Baligi, dunsanak ambo di siko, nan dikanduang ampek macamnyo, sanak. Nan partamo, api, darah pado kito. Cubo tanyo lai dunsanak badarah. Siko darah apo darah? Darah. Darah. Serius, lo? Darah, darah. Darah. Api. Kadang beda-beda saketek tu, digalak. Tapi kalau tahu mau darah, tapi samo jadi darah. Ado saketek ni kan kini mau badarah, dia jawab. Kalau awak darah, jawab pulo. Nah, darah. Api dikanduang dek awak, darah pado kito. Nan kaduo, aia. Tulang pado kito. Lai awak batulang? Nan katigo, angin, urek. Pasti urek dah, urek. Urek pado kito. Lai dunsanak ambo baurek? Tanah, dagiang pado kito. Lai awak badagiang? Jadi nan dikanduang dek amak-amak ambo di siko, api, aia, angin, tanah. Baso e, kulik, dagiang, urek, tulang. Tu mangko gadang paruik. Kalau Aminah ndak ado itu dikanduang nyo, Bu. Nan dikanduangnyo hanyo Nur Muhammad. Ah, kato Nabi, "Ana basarun la kal basar." Baso awak e, ambo ko yo manusia, kecek Nabi. La kal basar, tapi ndak seperti manusia biasa. Iyo urang Muhammad tu iyo, iyo manusia Muhammad tu betul, tapi samakah dengan kita? Tidak. Apa perbedaannya? Oh, sangat signifikan, jauh beda, Bapak. Contoh, Nabi baru se lahia, Nabi, baru sajo Nabi lahia, lansuang takbir. Urang Maligi lahia apo dibaco, Ibu? Iyo ni. Apo dio ni? Ngoa lo, cek. Lai takana di dunia. Bakato Malaya. Iyo, betul sekali. Bismillah. Mangoa tu. Kalau Nabi Muhammad tibo di dunia, Bapak Ibu, ditagaknyo tangan. Apo dibaco? Allahu Akbar. Kabira walhamdulillahi kasira. Siko itu lah baco urang. Lah mabaik tak? Silakan, kok ado lah mabaik tu, Ustaz, biar, Ustaz. Yang penting tu sembahyang. Ndak harus di awak je doh. Kalau awak di pesantren, yo, kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi wa asila inni wajjahtu wajhiya. Ado urang tu ku Allahumma ba'id ma baina khataya, silakan. Nah, ndak buliah mah tu, ndak buliah, ndak sato je sembahyang. Ado urang gini tu. Kui ustaz tu kabilau, ustaz ko lah babaen, tu bakunuik, ko ndak bakunuik, antara ndak sato, biar ndak lah. Ndak sato tu supayo awak aman. Mana supayo ndak, antara nama negeri tu biar. Sakik banyak. Ya, alhamdulillah, di Maliki ko lai supayo awak basajik, malimpah ka musajik takam ko, Bapak. Bisuak kalau sudah basajik tu lapang lai, Bapak. Tapi kalau sudah tu jadi abian ko ndak salah. Iya, Pak. Ko bunuh tu ngaji Quran, iya, atau pun nanti ganti abian, abilo pahalo urang nan sadakah. Tu kan bara banyak. Rami, sudah lah musajik mewah awak tu, maniko tetap jo kito ka guno nanti, Ibu. Banyak guno ko majalah ngaji, rapi-rapi, segala macam. Nah, ulang baliak Bapak Ibu yang berhormat, ini perbedaan. Nabi lahia baco takbir, awak manangis. Pertanyaannya, Tuanku, baa mangko awak manangis? Baa mangko awak manangih di lahia? Apa masalahnya? Kau harus tahu lo, Bapak Ibu. Nabi baa kok ndak nangih, awak baa kok nangih, awak ndak bisa lo awak takbir tu. Masalahnya apa? Masalahnyo lupo ka Tuhan. Wakatu di alam arwah, sabalun balangik jo babumi, sabalun baareh jo bakurisi, sabalun ado nan ado, Bapak Ibu, sabalun ada alam ini, arwah kito tu lah diadokan. Ah, kato Allah dalam Quran ka arwah, "Wahai seluruh arwah," alam tu banamo alam zar, "alastu birabbikum?" Baso awaknyo, baso Malikinyo, "Hei, arwah, tahukah engkau, aden ko Tuhan?" kecek Allah. Manjawab sagalo arwah tu, samanjak mulo di arwah Nabi Adam, sampai ka arwah Firaun, sampai ka arwah Jokowi, sampai ka arwah urang Maliki. Alam. Balas tu. Manjawab salah. Oh, lu balas saja. Apo masalah? Rindu awak ka Jokowi. Kini kalau tuka Pak Prabowo, eh, sampai hari Akaik, Senin, Selasa, Rabu, nah, kini lah 5 hari, Pak Jokowi. Awak makan semua gratis dia. Kalau dari mulai, baru makan gratis, sekolah gratis, makan gratis, ubek gratis, kana jo pitih awak sekarang. Pai awak ka sekolah, pagon Pak Prabowo. Cak mana ni? Mamakan. Mudah-mudahan. Kalau indak tu, bah, kalau indak awak tak bisa mamaso lah, Kak. Iyo, rumah sakit mambayia, tapi di Prabowo, Prabowo, Prabowo gratis. Kalau mambayia tu dibayia juo dah awak tu nyo. Cuma nak awak ni dapek kaba sarugo. Sekolah gratis. Makan gratis. Baubek gratis. Eh, masyarakat. Manikah mau. Nikah gratis. Oh, ya. Ya, manikah lo. Amanah tu, oh, manikah lo. Kami lo lah. Ya. Nikah gratis. Gratis tu bayia, nikah tetap juo. Iko ndak nikah-nikah, tagak lah muik deh. Allah. La ilaha illallah, walau ka sudah ya, mak, ko nikah ya. Amak jadi nikah jadi Allah tu. Kalau tuo. Ah, ini Bapak Ibu, waktu di alam arwah itu, ah, kato arwah, qalu bala syahidna. Iyo, ya Allah, Tuhan kami Engkau, ya Allah. Samanjak itu, Bu, sampai awak dari alam arwah tu, pai awak sudah tu alam misal namonyo. Alam misal tu baso awak siko e, Srubiayah. Kalau nan kasa dalam lutuang ayah. Awak dari alam arwah tu ditransfer ka sulbi bapak. Alam misal namonyo kalau dalam kajian e. Dari alam misal dalam sulbi bapak ko, langsung ditransfer ka rahim bundo, ka dalam kasih sayang bunda. Siko sampai bapak tu. Ndak siko doh, siko usuih duo jari ko, Pak. Kalau siko tibo awak, ah, padiah mato makan ado padi, Pak. Tapi ado kantong anak siko, rahim namo. Masih alun lupo ka Allah, Pak. Dalam alam arwah, jo Allah. Dalam sulbi bapak, masih jo Allah. Masuak ka rahim bundo, masih jo Allah. Malang dak dapek ditulak tu sanak, mujua dak dapek dilahia, lahia ka parmukaan dunia, lupo ka Tuhan. Itu awak mangko manangih. Sampai kini, Pak, masih ado juo urang nan lupo ka Tuhan, eh. Ndak cayo, Pak, kito uji, sadang sumbayang, ah, takana, usalli fardhan subuhi rakataini, Allahu Akbar. Nyo nan kencong lah. Ndak baa tu. Ndak doge salah. Tapi bakal labihan tu. Itu tibo di usuk kan. Allahu Akbar. Wah, aku ada nan itu. Allahu Akbar. Tak. Buliah barek ka kida, tapi sanginek, Allahu Akbar. Ha, sunnah ini. Sabab Nabi mangko mode ko, pedang Nabi tu siko tak, Pak. Dalam keadaan darurat, Nabi tu sumbayang mode ko. Kalau perang tu, Pak, baganti-gantian rukuak tu, Ustaz, tak? Ya. Kalau rukuak imam, makmum tagak. Bilo makmum rukuak, imam tagak. Tu pisau siko tak, pedang tu, Pak. Andak bakalabihan mode ko. Kan dulu kini banyak talampau manyunah. Iya. Sunah tu bagus. Jangguik paliaro jenggot sunah. Tapi jan talampau panjang, eh. Basarang lo tampulo siko. Nah, kadang batampulo jangguik samo jangguik. Jadi ustaz tu ancak jangguik, ah. Kan manih tu. Tambah sayang urang rumah. Kok indak jangguik lah basarang samuik siko. Basopo awak baun patuih baun. Nah, tu ndak sunah tu. Nan sunah tu memelihara, bukan mamanjangkan sapanjang. Ambo ndak ado kan provokator kan, Bapak. Cuma sunah tu paliharo, barasiah tu maksudnyo. Kok yo malah dipanjang deh sampai ka naiak. Nah, tanaman nan jangguik di ateh, tanaman nan jangguik di bawah. Nah, pandai awak ka sunah tu. Sunah ni awak pandai awak sunah. Ya. Baik, baik, bawa katakan tu awak sudah jawab. Lanjut. Ah, itu mah. Ah, sunah model tu lah. Jangan lupa mana. Kadang ado nan tak tando bana, Allahu Akbar, bismillah. Apo ni ngadah lo kateh tu dah. Kiblat tu tigo diaja urang Maliki ko, Pak. Nan partamo kiblat wajah, ka tampek sujuik. Nan kaduo kiblat dado, ka Baitullah. Nan kaampek, nan katigo kiblat hati kapado la ilaha illallah. Ndak sah sumbayang Allahu Akbar. Mangadah kateh. Mangangkang lo tu dah. Ah, model ko cok caliak. Ado nan tele deh. Allahu alam siang gareja ni. Yo, samo ado awak tu, di awak biasa saja. Indak ka kiri bana, indak ka ateh bana, indak ka bawah bana. Sedang-sedang saja, kurang saja. Kan ado lagu tu, yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang saja. Itu lagu kami dulu, lagu kini ndak tahu tu. Lagu kini, Ciinan bana. Sabana ciinan. Tu lagu sia ni, Bang? Tu lagu urang kampuang, Bang. Fauzana. Fauzana tu, Ustaz, anak ulama, Ustaz. Anak Syekh Rongkong. Itu makonyo ndak pernah ngaji lagu. Betul, betul. Manjago reputasi ayahnya sebagai ulama. Urang Sungai Garindiang, Kabupaten Pariaman. Ah, nan Siin tu urang Pariaman tu. Rancak disabuik kaduo, eh. Oh, tu urang rancak-rancak, nan pulo tak disabuik. Iya. Ah, tapi nan tuo nan tahu Siin tu, tu awak nan mudo-mudo nan lai pakai ko tahu Siin. Tu sakali awak bebas, agak elok, awak tahu sadolah. Indra tahu sih. Nama si Indra tadi. Iya. Tapi kamu ni lah kunyau. Iya. Oke, masih ada waktu kita sekian kali, Bapak Ibu. Nah, ini pertanyaannya, kalau Nabi ndak manangih jolo lahia, Pak, Nabi sajak diadoan Tuhan, sabalun ado nan ado ko, Pak, Muhammad dijadikan dulu. Ah, kato Nabi, "Ana minallah, wa alamu minni." Baso awak, ambo dari Allah, alam ko asa dari ambo. Di asa kito ko dari Muhammad. Tu mako bantuak manusia ko bantuak Muhammad. Cubolah caliak, min kapalo, ha di dado, min di pinggua awak, da di kaki. Min ha, min da. Dalam baruih tu pas bana bantuak Muhammad. Jadi, tulisan Muhammad tu pado pas bana kapalo, dado, pinggua, dan kaki. Kaki bantuak uruih da bana tu, ya. Ha. Pas bana. Di min ha min da, baconyo Muhammad. Asa kito dari Muhammad. Di Muhammad jolong lahia, ndak lupo kato ado babai ko. Allah tu bana takana tu dibaconyo Allahu Akbar. Awak lupo ka Tuhan, manangih. Tu mako tugas sagalo ayah sajak di lua, tu ayah-ayah, ayah, sadonyo tugas maingekkan anak awak baliak ka Allah. Tu mangko disuruahan awak abang atau azan siko abang. Azan. Kalau lahia anak abang-abangan, baazanan. Baazanan. Abang anak, baso awak ni lah. Iya, iya, iya. Azan tu lah baso nasional tu, Pak. Kalau baso awak Malikinyo, baabangan. Iya, nak suruahan ayah ko minantu waktu azan, Mak. Ko indak azan abang ndak pandai, abang bini tasasak. Iyo lah, lahia nak lari ka kadai. Nak ado lah lahia lah. Sia namo ndak tahu, apo lah lahia. Cubolah, kalau laki-laki diazankan, kalau padusi diqamatkan. Nan paliang rancak tu sanak, baiak laki-laki, baiak padusi, diazankan. Abangan talingo suara, qamaik. Qamaik tu. Oke. Tu nan paliang rancaknyo. Tapi saindak-indaknyo, diabangkan laki-laki, diqamatkan nan padusi. Itu sakurang. Tapi nan paliang rancaknyo, baiak laki-laki, baiak padusi, azankan di talingo kanan, dan iqamahkan di talingo kiri. Itu sarancak-rancaknyo. Maingekan baliak kapado Allah. Kok indak lahia, nah, suruah urang abang. Nyo awak ndak pandai abang lo tongko. Suruahan kakek e, Pak. Kakek e ndak pandai. Kakek e ndak pandai lo tongko. Kasihan itu. Kau ustaz cari leh. Tapi ndak gratis tu. Kalau ustaz mah abang ndak mau tu tulak 20.000 tu lah. Lamo ngaji di Penaga, lamo 7 tahun. Banyak yang ngaji itu. Ambo bapak tu ngaji 14 tahun, baru di utak kalam ustaz. Tak kalam, mulai ambo mangaji, Bapak Ibu, tahun 2, tahun tamat SD. 85 masuak SD, 86, 87, 88, 89, 90, 91 tamat SD, 92 ngaji, Bang. Sampai tamat SMA, sampai tahun 2003, bara tu tahun tu. 4 tahun labiah, tapi sampai kini pun ilmu jo dapek, utak sangaik kalam. Bantuak buruak, utak kalam, karengkang awak lo punyo. Ha, itulah kan. Jadi kalau ustaz, kalau terkenal nama ustaz lain, ustaz dulu, Ustaz Sihat, Ustaz Adi Abu, ah. Oh, si Adi Abu, lahia tadi terkenal ko 90, ah. 85. 85 lahia, jauah di bawah ambo. Ambo lahia 78. Ah, kan dia di bawah. Ah, kalau inyo mah abang anak awak, nah, ambo 20 ribu dah, Piti Soekarno Hatta tu kan duo. Iyo, abang, nah, pandai, abang ndak pandai, termasuk Bang Ustaz. Nah, jadi Bapak Ibu, ini permasalahan kalau batanyo urang, baa mangko urang manangih sajo urang lain, jawab, karano nyo lupo ka Allah. Nabi baa kok ndak manangih, eh? Karano nyo tetap ingek Allah Taala. Setelah itu, Bapak Ibu, kelebihan Nabi lai. Di detik-detik terakhir, Bapak Ibu, kito caliak kehebatan mukjizat Rasulullah. Nabi lahia lah basunaik rasul, Bapak. Wa wada'ahu sallallahu alaihi wasallam makhtunan mukahhalan, makhtun tu dikhitan, lah sunaik sakali. Nah, cubo deh. Endra lah sunaik. Ndak kini doh, wakatu lahia. Kalau kini anaknyo lah tigo. Ndak mungkin ndak basunaik doh. Namo tanyo wakatu lahia. Haji lah galak. Lun ado awak doh, tamasuak ambo beko. Lun ado awak basunaik nyo lahia tu. Ndak lai doh. Oh, bialah, lah sudah. Kini. Iyo, kini kalau dulu lahia dah. Lah basunaik, lah cukuik giginyo 16 di ateh. Bara gigi? Iyo dah, 16 di ateh, 16 di bawah. 32 salah. Lah cukuik Nabi sallallahu alaihi wasallam lahia. Kalau awak, ado lah bagigi lahia. Ambo kalau lahia lah bagigi, urang bagigi ko, ambo 2 ari mati bae ko. Ndak ado indak tu. Bantuak ko mah. Baru mulai je manyusu tu lah dikuih. Ah, digigi, putiang susu induak mah kalau, wah, aduh, aduh. Katu jadi je lai. Atau mangko rasio, ndak ado gigi awak ko doh. Alah, umua satahun tu mulai gigi saketek. Alah, takalejek. Iyo, biasa. Urang gigi. Tu rasio mangko ado gigi, Bang. Dek awak tahu, itu kelebihan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu kecil. Cepat cerita, Bapak Ibu, Nabi Muhammad umur 25 tahun, cepat cerita ini, Bapak Ibu. Karena panjang sejarah, Bapak. Remaja, gelar Al-Amin, banyak sejarah. Tapi ambo ndak sanang lo, Bu, kalau lah labiah ko sajam, Bu, ambo raso ibu-ibu lah litak pulo gati ambo, Pak. Lah auih lo gati, Pak. Lai talok jo ngaji 10 minik lai ko. Ambo tambahan, Bapak Ibu. Ditungkak-tungkak carito ini. Ah, umur 25 tahun. Cepat cerita. Siti Khadijah jatuh cinta. Mai. Nyo basiak Mai je. Kalau awak urang Minang, kalau namo urang Muhammad, kan siak Mai je, Mak. Iyo, tu mah deh. Sia namo nasi Muhammad, nasi Mai, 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 Mai lah, Mai. Khadijah jatuh cinta kepada Rasulullah. Waktu tu Nabi belum jadi Rasul, Pak. Nabi masih orang biasa. Umur 25 baru. Akhirnyo Nabi Muhammad dipinang dek Khadijah.